Welkom boso tur na nos rueda di prensa ki nan ta en konekshon ku e siman di polis e tanto ku nos ta warda riba djel i ku nos ta propagand'é boso ta wak e tur kaminda ariba nos Facebook ariba nos retnan sosial i awe t'e dia awe t'e dia ku nos ta bai informá boso paso a paso tur e aktividatnan ku ta bai tin durante di e siman di polis kòrda esaki ta nos di 40 aniversario anto p'esei Nos ta hasiel e hopi hopi grandi y mi kier invita boso pa sigui nos y tur dia bosonan lo wak e actividadnan y bosonan ta mas cu bon bini. Bin cu boso famia ban hasi e actividad e siman di polis aki uno hopi hopi grandi. E kon ki ta kuminsá mañan, tur delegashon ta yega. Despues anochi di biaha nos tin un welcome party pa nan na Balashi Garden, kuminsá na ocho or. Esei ta pa polisnan. Nos ta sigui di biaha pa djasabra ku ta e volleyball. E ofishal desfilé i nan e programa ta kosta kuminsá ofishal ku ta bai ta na Sentro Deportivo Betico Croes. E ku ta kuminsá djes sunor. Ta invitá pueblo pa bin wak i apoyá bo tim faborito. Na djadumingu ta e dia mes 40 aña. Nos ta kuminsá ku un Santo Sakrifisio na Misa di San Francisco na Playa. Esei ta nuebor i despues di nan lo tin un parada di tur e kòrpsnan, diferente unifòrmnan, direkshon Renaissance Convention Center. Mi ta bisa pueblo bin, bin ku bo yiu, laga nan wak, esaki ta algo úniko. Despues anochi tin un resepsi, un fiesta, e ta Touch of Gold na Renaissance Convention Center. Esaki tambe ta ta wòrdu dediká di muzik dor di Tsunami i e banda di polis. E ta kuminsá ocho or, esaki ta pa polisnan, e polisnan plus one. Djaweps nos tin dia kultural, esei ta ta bai ta na Carnival Village. Esei ta bai ta tur hende ta bai haya un tiki saus di e folkloriko di Aruba, tambe kuminda sigur sigur lo kosnan lokal. Mi ta bisa pueblo yega enanan. E dia ei ta bai tin as demostrashon di algun unitnan di polis. Tambe na final tin un sorpresa. Esnan ku ta gusta, ku ta fanatiko di karnaval yega, no laga nan konta bo. Djabièrna softball ta sigui na Kudawecha, esei ta kuminsá dies or di mainta. Tambe e banda musical di polis lo acompaña e dia aki. Y pa e ultimo dia cu ta djadomingo nos tin un Spel Zonder Grenden Beach Edition na Bushiri Beach. Esaki ta wordo organisa door Ibisa. Esaki ta bay ta no Aruba contra otro pais pero sino un mix. Yega tur hende ta invita. Anochi nos ta clausure na Pova. Banda musical lo ta e banda di polis tambe. Nos ta kinanan ku Korpsviering Internashonal i lokual nos ke enfoká espeshalmente riba djele ta nos Song Festival. E aña aki ta unu inusual pasobra e ta riba un djamars, pero e ta kuminsá shete or di anochi, porta ta habri ocho or, evento lo start. Pero e bunita di dje ta ku e aña aki e ta dos kategoria. E internacionale korpsviering unda cu tur e paisnan policial, e cuerpo policialnan, Aruba, Bonaire, Corsou, Sint Maarten, Statia, Surinam y Hulanda lo ta competiendo contra otro den e Song Festival aki y manteniendo e tradicion nos ta keda tambe cu e open category cu ta pa justicieel, comercieel y tambe di fundacionnan educacional. Dus nos ta yama un y tur bin atende esaki, e ta bay ta na Renaissance Convention Center, solamente 20 dollar, crioyamente 35 florin. Pueblo di Aruba, manera ya caba tur e informacion a caba worde treci na comunidad, en berdad den nomber di Full Force Foundation, den nomber di nos korpschef cu a pidi su disculpa cu no por tey awe, Pero el a bisa ku e lo bai tei na e aankomst i tambe e lo bai duna su diskurso na na misa. Dus invitashon sigur ta keda na komunidat pa asistí na tur tur aktividatnan ku nos tini. Den nòmber di ful e tim pará mi tras aki ku a dediká no solamente dias pero lunasnan largu nos kier a invitá komunidat yega serka. Esaki ta bira un siman di 40 aña di selebrashon. Nos ta sumamente kontentu, orguyoso di por ta host di por haci un Corps Week internacional anto aki na Aruba celebrando 40 aniversario. Mi kier a tuma e oportunidad tambe pa sigur pa invita ainda si no e yamada no a yega na tur e pensionadonan no solamente polis pero e burger personeelnan. Nos ta wara boso na tur actividadnan yega cerca y mas cu claro gradiciendo na tur tur sponsor sin lubida uno cu a aporta pa e evento aki por ta uno sumamente exitoso. Un biaha mas, den nomber di Korps Politie Aruba, den nomber di Force Foundation y full e teamnan aki para nos tras, nos kier agradeci bosonan pa boso ausente y nos ta warda bo djasabra na Centro Deportivo Betico. Cruz y wak schedule pasobra tin mas actividad. No lubida, esaki ta 40 aniversario di KPA, celebrando den grandi cu tur pais den Reino.